Sotono khulumka ani bisingtei kaisa chikon sa step abong khade fisherman license aro moisani rong bagai license abo taklai jarason kobor bai sanamka chini je fisherman tona bono jotono son a kobor bai sanamjak license no son bagnai fisherman license saga hingka bo bangla bai tongmani bangla ko bai taklai jora kaisen kobor bai sanamka and Ruminski sini nahamon kaisano sini kogno sun bhai ke saka tisanai sun bhai ke sun promote khenai sun sini kogno jotono sun sini rin dangnai sini pori tongnai sini sakri khai tongnai sini society educated hini sini jagnai bono jotono sakamani bagai ang koijago sun joto mile bak sakai sun promote khese sini kogbo saka kanai মৎস্যজীবী সমবায় সমিতি নিয়ে তোমানি কমিটি আ কমিটি নবাসং বাংলা বেখায় কবর বানাসন সামজাকনাই কাবাং দুগিয়া মৎস্যজীবী সমবায় সমিতি নার যতন সাইমাখানা আবার কাছে বাংলা কববাই जों जेसुं मानसा सायथ'लायनाय जतन हामबाय।